Aprangsi KARDOM kadu kavela Karbitish 2.0 YouTube channel long kelangara do ana fans tame nilihin pen KARDOM pajriglo lapen non nalitum phanili nang ke than poni pu abangke Assam Postal Recruitment APHUTHAK sila bangso video lo nalitum phan thihek mesta nang than pachini pon ekpo nili pachumulam ta labangso APHUTHAK upload iglo lapen nalitum stame thek long ekta haipo stame nili puthot nang pachini thunang pumasini labangso APHUTHAK bang non nali tuman thiek pen than pachini pon ekpo la penangli tum stame la bangso YouTube channel on ka homri milang polte ka chinghon pen subscribe ingon la penangli tum la video ki cheng pen ki jot an kilangi ya fanse nilin pen stame nang tuning reglo tangte pathiek pen la bangso AWARENG AWARSAI APHUTHAK le chethan polonang la pen lang polonang Lapan puthak dak lang polonang Assam Postal Recruitment 2023 labangso puthak thiek pen chithan polonang nalitum stame screen along thek polong ikpola pen dak recruitment board bang Department of Post Law lapen recruitment title nalitum screen along thek polong po Indian Post Recruitment 2023 lapen name of post bang nalitum dak screen along thek polong po BPM lapen ABPM lapen GDS labangso post dak lang pon iglo the pen total the vacancies from 407 mate 407 and the post the ponlo the pen salary for GDS post atuma from 12,000 pen 29,480 and the people po the pen job type bang the government job mate government of India job ro the pen application dak cheng pon tang los ekdam tang 17 January pen dak cheng pon lo the pen last date bang dak 16 February 2023 si last date lo the bangso puthak nilia aprang stame na PAKLANG pon tu ik elos stame puthot nili nali tumhan pachini nang pusin labang so puthan nang than pachini pon ik lola pen qualification requirement dak 10.12% ta chok labang so post apan lapen age limit bang dak 18.32 ang bang bolom si apply dun long chat po the pen official website na litum la Indian Post gov.in labang so dim home dam iklo pun na litum klada lam chini ik po lapen Assam Postal Vacancy 2023 details dak lang polonang la dak kachali ang deng bang dak 10.12 ana lapen application da start bang 16 direct ha 17 January bang start pon iglo lapen last date bang dak 16 February labang so chiklo last date lo lapen Assam Postal Circle Requirement 2023 educational qualification bang dak GDS atum abang ke metric pasan ta chok lapen local language dak thek nang po labang 10% ta chok lapen other qualification na litum la screen along thek pon long ikpo lapen Assam Postal Circle Requirement to age limit by 18 to 40 ang bang bolam atum apply dun iglong po lapen puthot da SC ST la son bang dak du iglo na litum lang iko lapen application fee chithan dam la pulta application fee bang ke general OBC atum apon pharmacy lapen ST SC ST mate PH atum han bang dak sikang sitan ne lapen female jong si apply duni pulta alang litum han dak sikang sita en pon pelo lapen payment mode banali tum credit card debit card mate net banking UPI lapen kaprek penali tum dak pi ikmelo labang so application fee bangke lapen ning hang abang phi tum nali tum labang so video description na bers tami link long igol labang so link long nali tum click igra nali tum aprang si login fan registration paprang na po registration paprang dat nali tum login nang po login dat nali tum dak details on my education qualification lapen personal details na litum fill up iknang po fill up dat pen fit na litum submit iknang po lapen afi na hang pulda afi ba na litum pi iknang po lapen kijut si na litum labang so acknowledgement labang na litum download ikdat nang po lapen dak date bang dak 17 February pen si direct has 17 January pen si cheng po na lapen dak kijudi bang 16 February molam si dak jut pon po lapen nalitum labang so article lang wang pol nalitum dak pen stame notifications stame long pon ikpo download long ikpo lapen online stame labang ka apply phanta labang so dim stame nalitum link long pon ikpo nalitum video ki cheng pen kijut an lang ledat titi nalitum la kunat pen ke dam ning malabang nalitum chini igeda titi lapen nili phan stame WhatsApp long stame na homri ikpo lapen link nang sen tha pu ik las nalitum video bang ki cheng pen kijut an lang igon yala pulte nalitum links tame long ikpo ke